Hake Tiprasa rong ni silai balnai rok bai Mia Central New Delhi wo surrender laye kwbangma Tiprasa silai balai surrender jagro borok ni bagui 250 crore package approve khlaijaka a jaga tongo Bharat Haktor ni Home Minister Amit Shah tai tongo a jaga o Tripura ni CM Dr. Manik Saha tongo Bubagra Biplop Dev tai Tabuk ni MLA Ranjit tai kwbangma NLFT tai ATTF ni leaders ro hage Tripura mothani MLA Ranjit kok samani motenga kai media ro kok sungjamani yagulo o central ni Tabuk 250 crore package mano omono kwbangma samungo thepajangnai tai norok joto siwo Tripura o jora o kwbangma agini surrender jagro lama kasui protest khalimani bongni dabi manya hanai amo bo oro include nai hake kwbangma ATTF ni leaders rok tai NLFT ni leaders rok ajagao manjakha hake o accord sign khlai package manmani omo joint working committee ni bisingtui supungjaknai hanai Saka Central hai hinai post khlai saka Tripura mothani MLA Saranjit Debarma hake gudugma salromoi Tripura sarok agi tai Tabuk surrender jagro nasinglai tonglaimani nukung hamya gori bosongni Tripura sarok Tabuk amo jorase saimanai implement khlaijakbo a package phaibo bupura amo manbaino sana thangake kwbangma Tripura sarokno amtiki insurgency tiklaina nangla khamu khlaina nangla khamu tmani bage amtiki khlaina nanggen norok joto siwo chini Tripura sarok jeng o hani bwsangi se chini Bubagra song o hano nai koli thangjak agi hazar boso haipana se norok jeng Tabuk saimano o ha chini bumung bai kisi kri kya hani hinmanu mung simisi kaisa Tripura jeng Tripuri jati chini o ha hani sinijak tongo haipana borokno lekhaoi majority no nai naikake chini o ha kis kri kya jeng Kowi kokba sanan thangka o jagani second class citizen chi ingi tongsiwo chini Bubagra song chini Tiprasa dofani Bubagra o hano chengsawai klangmani jeng Tabuk tese phirogi mano manja amo kebo wanchuki pai manja amo rongno naisigino kwbangma insurgency oro ajayu Tiprasa rok silai romna nango hake norok Hindi video tai ano naini musung hakai description link rejak tongo a channel ni ani tekase channel Hindi bai aro norok subscribe khlaidi ang tebo video Tripura ni Hindi bai khlainani bagi chesta khlainai Hindi amse kaham ke manya fano YouTube channel ni link description o manai tai pin comment bo manai do fani kokno sana neta kiri tamni himble ang kemna hamya samak klaiya ang ani dofano simise ang kaham khlainani chesta khlaimani bage ang omo sawi tong ang kemni dofano ang hamya khlainani naime yamo tama hanmale chini Tiprasa dofa joto borongno saimano amsaka grini tolau khlaijak pur family kwbangma chini Tiprasa dofao amoni bage YouTube ni bisingtei tomrang manthum manya tho ang saimia amono tabo khang Tiprasa ni kok sawini thangnai hage tinin video amsung noro video na sajak like khlaidi channel na subscribe khlaidi joto nano khulumbai ka hambai